Ib tug khaub ntxhais txoj kev lwj siab yog ib txoj neej neeg tu siab thiab los kua muag. Thov caw kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ua lub siab ntev los nrog kuv mloog txoj sab sij huam ntawm no nyob rau ntu ob seb nws ho tu siab npaum li cas. Lub caij lub nyoog kuj dhau mus lawm zuj zus. Thaum kuv tus niam hluas nkauj ntxawm hlob tiav hluas nkauj ces nws kuj pom tau hais tias peb lub neej txom txom nyem kawg nkaus li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis muaj nyiaj xa kuv tus nus mus kawm ntawv. Nws thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nws muaj ob tug phooj ywg yuav mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog. Yog hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis xav li cas no, cia nws nrog nws ob tug phooj ywg ntawd mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog seb puas tau me me nyiaj coj los pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv txiv tseem nug hais tias, txoj hauj lwm koj yuav mus ua yog hauj lwm dab tsi? Kuv tus niam hluas ntawd tseem hais tias, txiv, txoj hauj lwm ntawd ces yog mus xaws tshuab xwb os. Tab sis yog hais tias yus mus xaws tau ntev ntev lawm, yus xaws tau zoo thiab ces yeej tau nyiaj ntau thiab mas. Tab sis nyuam qhuav mus xwb ces kuj tsis tau nyiaj npaum li cas thiab. Kuv xav hais tias peb txom txom nyem ces yog kuv tau mus lawm ces kuv yuav rau rau siab xaws. Kuv yuav mus nyob ntev ntev kom tau ib qho nyiaj coj los pab rau kuv niam neb os. Thaum ntawd ces kuv txiv thiaj li teb kuv tus niam hluas hais tias, yog li ntawd ces neb kuj ob leeg mus, ob leeg mus thiaj li tau nyiaj ntau los mas. Kuv tus niam hluas tseem tig los saib kuv, ces kuv tseem hais tias, txiv, kuv tsis mus. Kuv txaj txaj muag thiab kuv twb kawm ntawv tsis siab. Kev xaws tshuab no yog hais tias yus tsis txawj ntawv xyov lawv puas yuav yus thiab, kuv tsis mus. Kuv tus niam hluas thiaj li los teb rau kuv txiv hais tias, txiv, niam laus tsis mus los kav liam mas, cia kuv mus sim seb zoo li cas tso, yog hais tias tau nyiaj zoo thiab. Txoj hauj lwm no yog hais tias ua tsis nyuaj thiab no, mam li kom niam laus tuaj. Kuv niam tseem teb ntua hais tias, ua li los mas, ua li me nkauj ntxawm hais os, cia nws mus ua ntej seb zoo li cas tso. Ces thaum hnov hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd kam lawm ces kuv tus niam hluas zoo zoo siab, nws txawm sim sawv tsees mus npaj khoom tsuag tsuag rau hauv nws lub hnab. Nyob rau hnub tom qab kuv tus niam hluas thiaj li nrog nws ob tug phooj ywg sawv kev tuaj mus rau hauv nroog, tuaj mus xaws tshuab lawm. Ho nyob li ntawm kuv ces kuv tseem ua ib tug neeg vwm tseem tsis tau zoo, vim hais tias txij thaum kuv tus txiv muab kuv xa tuaj twb tau peb xyoos lawm, tab sis zoo li kuv lub siab yeej tsis tau zoo. Ho txog ntawm kuv ces kuv yeej tseem zoo li tus neeg vwm uas tsis muaj siab muaj ntsws, mus ua liaj ua teb los ua tsis tsheej, mus ua lag ua luam los ua tsis tsheej. Tej zaum yog kuv muab kuv tus kheej rau txim xwb. Luag twb mus muaj luag lub neej zoo zoo lawm los cas kuv nim muab kuv tus kheej rau txim los tau peb lub xyoos txwm nkaus. Thaum kuv tus niam hluas mus ua hauj lwm lawm ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li mus pw teb lawm, tseg kuv nyob hauv tsev kuv zov tsev. Lub niag sij hawm no ces kuv muaj 18 xyoo, kuv tiav tiav hluas nkauj kawg nkaus li. Hais tsis dawb hais tias lub sij hawm no kuv tab tom zoo zoo nkauj, kuv lub ntsej muag tshiab khiv xwb kuv zoo zoo nkauj tuaj lawm. Kawg hais tias yus saib iav ces yus yeej rov qab nyiam yus lawm, tab sis vim yog hais tias yus lub siab caws pliav lawm ces yus tsis kam hlub leej twg lawm xwb. Muaj coob tus txiv neej lawv xav xav yuav kuv tab sis kuv tsis kam yuav. Txij li thaum kuv tus niam hluas tuaj mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog lawm ces peb kuj tsis paub hais tias nws mus nyob li cas rau li cas, tab sis nws kuj hais tias lawv kuj yug zaub yug mov zoo kawg thiab lawv kuj muab chaw pw rau nws. nws tseem noj qab nyob zoo thiab nws tseem noj qab tshaj nyob pem tsev lawm. Nws hais rau kuv hais tias nws yuav rau rau siab khwv nyiaj. Thaum nws tau nyiaj ntau ntau lawm, nws xav yuav ib co khaub ncaws zoo zoo los rau kuv hnav, kom kuv tau ib tug hluas nraug zoo zoo, es kuv thiaj tsis nco qab lub neej yav tag los lawm. Txawm hais tias luag tej yuav hais li cas los xij, tab sis nyob rau ntawm kuv thiab kuv tus niam hluas wb ces, los rau xyoo no nws tiav hluas nkauj lawm, nws txhawb kuv lub zog, kuv txhawb nws lub zog, zoo li wb twb tsis nco qab nyuaj siab thiab tsis nco qab ntshaw leej twg li. Txij li thaum kuv tus niam hluas mus ua hauj lwm ces thawj thawj lub hli nws kuj tsis lab nyiaj ntau thiab, nws tau li ib lab xwb ces nws tseem muab tag nrho los rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd ntiav zog ua teb lawm. Nws tsuas yog tseg ib qho me me rau nws yuav npav xov tooj xwb. Nws hais rau kuv niam hais tias lub hli tom ntej no, yog tias nws tau nyiaj, nws yuav tseg ib qho nyiaj coj mus yuav ib txoj siv kub me me rau nws coj. Nws txoj kev cia siab ces nws lub hom phiaj nws muab xav mus deb deb kawg nkaus li. Suav txij hnub kuv tus niam hluas mus ua hauj lwm nyob rau hauv nroog lawm ces, txhua txhua hli thaum nws lav nyiaj tau, nws yeej xa nyiaj los rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav zaub noj thiab xa los rau nkawd ntiav zog. Muab hais los ces twb yog muaj nws mus ua hauj lwm es thiaj li tau me ntsis nyiaj coj los pab rau peb lub neej. Lub niag neej mus nyob xaws tshuab ces muaj tib co ntxhais hluas nkauj xwb, lawv mus nyob lawv xwb ces tsis muaj tus khoo. Thaum no kuv tus niam hluas nws thiaj li mus poob tau ib co niag phooj ywg uas nyiam nyiam ua si hmo ntuj ces lub hli thib peb thib plaub kuv tus niam hluas tseem pib nrog lawv mus ua si hmo ntuj, mus haus dej haus cawv ua si ua dog ua dig. Ces thaum nws mus ua ua si li no ces nws khaws tsis tshua tau nyiaj lawm. Nws pheej muab nws tej nyiaj mus yuav khaub ncaws hnav, mus yuav tshuaj pleev. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hnov xov txog kuv tus niam hluas ces nkawd hu xov tooj mus muab kuv tus niam hluas cem cem hais tias, ua cas yuav rhuav plhu ua luaj li. Kuv twb yog ib tug poj nrauj lawm, es cas kuv tus niam hluas tsis txim txiaj tseem yuav mus ua si ua dog ua dig, ua rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd txaj txaj muag, kom cia li los tsev, tsam muaj tej niag plab ces kuv txiv muab tua pov tseg. Txawm hais tias kuv tus niam hluas thov thov hais tias cia nws xaws tshuab, nws yuav tsis mus ua si lawm vim hais tias nws tseem xav xav tau nyiaj mus yuav khaub ncaws hnav, es nws thov kuv niam nkawd cia nws xaws tshuab ob peb hlis ntxiv tso. Nws cog lus hais tias nws tsis mus ua si lawm. Tab sis kuv txiv cem cem kuv niam ces kuv niam ua heev rau kuv tus niam hluas ces kuv tus niam hluas ua tsis tau li cas. Kuv tus niam hluas mus tau tsib hlis ces nws rov qab sau nra los tsev lawm. Lub sij hawm nws los txog tsev ces nws chim chim siab kawg nkaus li vim hais tias nws tsis muaj nyiaj siv, nws xav tau dab tsi los nws yuav tsis tau. Nws thov kuv niam nkawd los nkawd tsis muaj nyiaj rau nws. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd yog ob tug pw teb, ho nyob li ntawm kuv tus niam hluas wb no ces wb mus rov qab xwb. Thaum no kuv tus niam hluas nws mus nyob xaws tshuab tau tsib hlis ces nws dawb dawb thiab nws zoo nkauj tuaj lawm ces nws tsis xav ua teb lawm, hais tias mus ua teb tsam dub dub, nws tsis xav ua teb lawm. Ces nws muaj ntsis cav kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kom rov qab cia nws mus xaws tshuab. Kuv niam nkawd tsis kam ces nws chim chim ces nws pheej tsis kam mus ua teb. Ho nyob li ntawm kuv no ces kuv twb yog niag neeg uas tsis muaj siab muaj ntsws lawm ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom kuv ua dab tsi ces kuv yeej ua tag nrho li. Hais txog kuv no ces kuv ho paub tab thiab kuv ho yog ib tug neeg uas lawv muab xa tuaj lawm ces zoo li kuv ho paub txhua yam thiab kuv tsis tshua tawv ncauj ces zoo li kuv tsis tshua mag cem. Ho kuv tus niam hluas ces nws muaj ntsis cav kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Yam nws xav ua los nws kuj ua, yam nws tsis xav ua los nws kuj tsis ua ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem cem nws kawg nkaus li. Muaj tej hnub kuv ntsia mas nws lub qhov muag o tag, vim hais tias nws tu siab rau nws tus kheej thiab Nws tu siab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Nws tu siab rau nws txoj hmoo hais tias tiam no nws yug los txom nyem. Nws xav xav hnav tshiab los nws tsis tau hnav. Nws xav xav rau ib nkawm khau zoo los nws tsis tau rau. Xav xav kawm ntawv los nws tsis tau kawm. Ces nws chim chim siab kawg nkaus li. Txij li thaum kuv tus niam hluas rov qab mus ua hauj lwm los txog tsev ces nws los tau ib hlis tom qab. Thaum no zoo li nws nkees nkees kawg nkaus. Nws yeej tsis kam mus ua teb, zoo li nws xav pw tas hnub tas hnub xwb. Tsis tag li ntawd los zoo li nws nkees nkees, nws xav xav noj qaub kawg nkaus li ces nws pheej tab hais kuv hais tias kom kuv mus de qaub rau nws noj. Nws pheej nyob li tib tug neeg nkees nkees kawg nkaus li ces muaj ib hnub nws tseem hais kuv hais tias nws nqhis qaub, kom kuv mus de ib co qaub los rau wb noj. Ces hnub ntawd tseem yog hnub caiv thiab, ces kuv niam nkawd pw tom teb lawm, tshuav kuv thiab kuv tus niam hluas nyob hauv tsev. Ces kuv tseem mus de tau ib co niag qaub los txog, kuv nyuam qhuav muab tuav los txog ntua xwb nws txawm sim muab noj tag nrho. Kuv ntsia ntsia kuv tus niam hluas, kuv thiaj hais rau kuv tus niam hluas hais tias, Nkauj Ntxawm, tsis yog koj muaj me nyuam los? Cas kuv ntsia koj es koj yuav nqhis qaub tag npaum ko thiab? Koj nkees nkees tsis yog koj muaj me nyuam los? Nws tseem teb kuv hais tias, Ob, yog yuav cas muaj na. Tshav ntuj kub kub es nqhis qaub xwb tsis muaj li os. Txhob hais li ko mas. Ces kuv tseem teb nws hais tias, Tsis muaj ces zoo xwb, tsis txhob muaj na. Yog tias muaj, koj puas paub tias kuv txiv heev li? Yog tias muaj xyov txiv yuav ua li cas rau wb lauj? Nws hais rau kuv hais tias, Tsis muaj li os, ces koj yuav txhawj tag npaum li lauj? Kuv thiaj teb nws hais tias, Kuv txhawj koj los mas, vim hais tias kuv lub neej kuv twb mus tsis kawg, kuv rov qab los nyob li no, kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb txaj muag lawm. Kuv tsis xav kom yog koj muaj me nyuam es ua rau kuv niam nkawd txaj muag thiab os. Thaum no ces kuv ntsia kuv tus niam hluas lub ntsej muag twb ntshaus kiag lawm. Kuv tseem hais rau nws hais tias, Nug tiag tiag, koj puas yog muaj me nyuam na? Yog hais tias muaj ces kav tsij qhia kuv lauj, tsam niam thiab txiv nkawd paub ces wb tuag hos. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Kuv tsis paub thiab, tab sis kuv twb tsis coj khaub ncaws los tau peb hlis lawm. Koj sim mus yuav ib tug pas los rau kuv ntsuas zis seb yog li cas. Kuv tsis paub tias puas muaj, tab sis kuv tsis coj khaub ncaws tau peb hlis lawm. Thaum no kuv ntsia kuv tus niam hluas lub ntsej muag ces nyob ntshaus ntsho, nws tsis yog tus luag luag uas niaj hnub luag lawm. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, Tej zaum tsis yog, tej zaum yog koj ntsuag cev xwb. Kuv mam li mus yuav ib tug pas ntsuas zis los rau koj na. Kuv hais tag li ntawd xwb ces kuv tseem khiav khiav mus tom lawv lub chaw muag tshuaj. Kuv tseem mus yuav tau ib tug pas ntsuas zis los txog, kuv tseem muab tev kiag, kuv muab cev rau nws, kuv hais tias, Kav tsij mus tso zis tsuag tsuag rau hauv lub tais no, es muab tus pas ntawm no coj mus rau rau hauv, seb puas yog koj muaj me nyuam na. Thov kom txhob yog xwb os. Thaum kuv hais li ntawd tag ces kuv tseem tsa kuv sab niag tes coj los nuv nuv hais tias, Thov kom txhob muaj, thov kom txhob muaj na. Kuv tseem hais li no rau nws, ces nws tseem nqa lub niag tais coj mus tso zis lawm. Tib pliag ntshis xwb nws txawm sim nqa niag pas los rau kuv. Nws ua kua muag poob dawb vog los rau kuv hais tias, Yuav ua li cas zaum no? Tus pas ntawm no nce ua ob theem lawm, ntshe kuv muaj me nyuam lawm tiag tiag. Zaum no ces ntshe kawg tuag xwb lauj, yog tias txiv paub na. Kuv thiaj li mus muab nws niag pas txeeb kiag saib, ntuj, twb ntshai ntshai los cas tseem yog thiab. Niag pas ntawm no ces nce ua ob theem liab ploog. Kuv los ntshai, kuv tus niam hluas los ntshai. Nws quaj quaj, nws hais rau kuv hais tias, Niam laus, yuav ua li cas zaum no? Yog txiv paub ces ntshe tuag xwb os. Koj nrog kuv xav seb yuav ua li cas. Kuv thiaj hais rau nws hais tias seb koj muaj leej twg tus xwb, muaj leej twg tus ces kuj hais tus ntawd tuaj yuav koj xwb mos. Ua ntej thaum niam thiab txiv nkawd tsis tau paub thiab koj lub plab tsis tau loj na. Nws hais rau kuv hais tias xyov lawv puas kam yuav yus li os, vim hais tias lawv thiab yus tsuas yog sib paub ib vuag dua xwb, xyov lawv puas yuav yus li os. Kuv hais rau nws hais tias yuav thiab tsis yuav los nws twb yog tus uas koj muaj me nyuam ces cia li xa xov rau nws kom nws tuaj yuav koj xwb na. Ib pliag koj lub plab loj loj zej zog paub haj yam txaj muag laiv. Nws hais rau kuv hais tias niam laus, yog li ntawd no wb mus nrhiav tshuaj los ntaus kuv tus me nyuam kom poob, es tsis txhob hais rau lawv tuaj yuav kuv, xyov lawv puas yuav kuv thiab. Kuv thiaj teb hais tias tsis ua li ntawd, yuav tsum hais rau lawv paub kom lawv tuaj yuav koj xwb. Qhov ntawm no wb yuav npog tsis tau na. Txawm wb yuav muab koj tus me nyuam ntaus kom poob los ntshe niam thiab txiv nkawd yeej kawg paub. Ces zaum no wb hais rau niam thiab txiv nkawd es kom nkawd tso xov mus rau tus Hmoob ntawd tuaj yuav koj. Ces kuv tus niam hluas ces quaj quaj kawg nkaus li, nws quaj quaj nws lub qhov muag o tag. Kuv los kuv ntshai ntshai thiab tsam kuv niam nkawd cem kuv nrog, thiab ib qho ntxiv kuv twb yog ib tug neeg uas ua rau nkawd rhuav rhuav plhu lawm ces kuv ntshai ntshai kuv txiv cem kawg nkaus li. Tab tom hnub ntawd yog hnub caiv thiab ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nkawd cov txhuv tag lawm, nkawd yuav los tsev los ev txhuv mus noj tom teb. Hmo ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem los tsev. Thaum nkawd los txog tsev ces kuv tus niam hluas ntshai ntshai, nws yeej tsis kam tawm hauv txaj los li, ho kuv ces kuv ua hmo zoj zeeg rau kuv niam nkawd noj tag. Kuv tseem hais rau kuv niam hais tias, niam, piv txwv hais tias yog koj tus ntxhais na, yog ib tug cia li muaj me nyuam kiag lawm no, koj yuav ua li cas? Kuv niam txawm sis teb kiag hais tias, yuav ua li cas, tua pov tseg xwb mos. Thaum kuv hnov kuv niam teb li ntawd ces kuv twb ntshai ntshai kuv niam lawm. Kuv niam tseem hais rau kuv hais tias, koj muaj me nyuam puas yog? Kuv tias, tsis yog niam, kuv lam nug koj xwb os. Ces kuv niam tseem nug hais tias, lam nug xwb es nug ua dab tsi? Yog tsis muaj ces txhob nug tej no, tsis zoo nug. Tam sim ntawd ces kuv txiv tseem los ncaj kuv niam wb sib sib tham ces kuv txiv tseem hais tias, neb pheej tham dab tsi na? Kuv niam hais tias, tsis muaj dab tsi os, me nyuam yaus lam hais ua si xwb. Kuv thiaj hais kuv niam tias, niam, kuv xav qhia yam dab tsi rau koj tab sis kuv ntshai ntshai kuv txiv neb cem, xyov yuav qhia los tsis qhia. Kuv niam hais tias, muaj dab tsi ces qhia los mas. Kuv thiaj hais rau kuv niam tias, niam, tam sim no es Ntxawm muaj me nyuam lawm yuav ua cas? Tam sim ntawd ces kuv niam ceeb kiag ib plhaw, kuv niam ntsej muag tuag tag. Kuv tsis paub piav tias lub sij hawm ntawd kuv niam zoo li cas, tiam sis kuv ntsia kuv niam lub ntsej muag ces nphob tag. Kuv niam tseem qw ib suab nrov nrov tias, niag ntsej muag Ntxawm Xuaj ntawd ua cas tseem cia muaj me nyuam lawm thiab na? Twb yog Xuaj li no thiaj hais tias kom los no es tseem muaj me nyuam lawm thiab. Tua pov tseg xwb las zaum no na. Tam sim ntawd ces kuv txiv tseem tig los ces kuv niam tseem hais rau kuv txiv hais tias, thaub, los ntawm no seb, nrog koj tham peb los. Kuv txiv tseem los zaum ntawm lub tog hais tias, muaj dab tsi na? Zaum no yuav ua cas? Koj niag maum dev ntawd tsis txim txiaj, muaj me nyuam lawm no na. Kuv txiv tseem teb kuv niam hais tias, niag maum dev twg na? Koj niag Ntxawm los mas, niag tsov tom ntawd mus hauj lwm hauv nroog, cia li pus ib plab niag kav tsaub los lawm no. Tam sim ntawd ces kuv txiv cia li tib npuaj lub rooj, ua rau tej khob nyob saum rooj poob zom zaws rau hauv av. Kuv txiv hais tias, tsis txim txiaj li ces, yog zoo li no lawm ces tua pov tseg xwb. Lub sij hawm ntawd kuv tus niam hluas ces nyob hauv txaj mloog nws quaj li quaj xwb. Kuv txiv tseem hais rau kuv hais tias, cia li mus hu niag maum dev ntawd tawm los nraum no soj. Kuv thiaj li mus khob khob kuv tus niam hluas qhov rooj, kuv hais tias, Ntxawm, tawm los nraum no, txiv nrog koj tham no. Kuv tus niam hluas nws tawm plaws los, nws los txhos caug kiag ntawm kuv txiv lub xub ntiag, nws quaj quaj, kuv txiv cem cem nws. Kuv txiv hais tias, Niag tsov tom, cas tsis txim txiaj li, tso mus khwv nyiaj, cas tseem mus nrwb tau tsheej plab tsaub los thiab, zaum no yuav ua li cas? Kuv tus niam hluas hais tias, Txiv, kuv thov txim os, kuv twb tsis paub hais tias ntshe yuav zoo li no thiab, es thov kuv niam neb tsis txhob cem cem kuv thiab. Thaum ntawd ces kuv tus niam hluas quaj quaj ces kuv cia li nrog nws quaj. Kuv niam thiaj hais tias, Tsis txim txiaj ces koj txiv, nug seb tus Hmoob ntawd yog leej twg ces hais kom lawv tuaj yuav xwb. Tsov tom rhuav plhu ntawd ces nyob ntev los ntshe lub niag plab yuav loj, yuav txaj muag thiab. Kuv txiv thiaj cem cem kuv tus niam hluas tias, Kav tsij qhia los tias tus neeg uas nrog koj pw ntawd yog leej twg, cia li qhia los. Kuv tus niam hluas pheej quaj pheej quaj tsis qhia thiab. Ces kuv txiv tseem xuas kuv txiv xob tes tib npuag lub rooj nrov nrov, Koj yuav qhia los tsis qhia na? Yog tsis qhia thiab ces muab tua pov tseg xwb no. Kuv tus niam hluas zaum ntua hauv av pe kiag kuv txiv hais tias, Txiv, tus Hmoob ntawd nyob tsis deb ntawm peb no tod xwb. Ces kuv tus niam hluas tseem qhia lawv lub zos thiab qhia lub npe ntawd rau kuv txiv tag. Kaj ntug hnub tom qab hnub ntawd kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia li ua ib siab tsis mus ua teb lawm. Kuv txiv thiaj mus sab laj rau peb tus txiv ntxawm hais tias kuv tus niam hluas muaj me nyuam lawm yuav ua li cas. Peb tus txiv ntxawm thiaj hais rau kuv txiv hais tias, Kav liam os, ib sij huam twb muaj lawm ces tso xov kom lawv tuaj yuav xwb. Cas tsis yog hais tias yus tus thiaj txawj muaj, teb chaws yeej txawj muaj ib yam. Ib sij huam cia li muaj lawm los txhob cem cem thiab. Tej me nyuam twb ntshai ntshai txaus lawm ces txhob cem cem. Yus tej me nyuam txoj kev cia siab ces nyob rau ntawm yus xwb hos. Cas neb yuav cem me nyuam tag npaum li ntawd, me nyuam ntshai li ntshai lawm na. Peb tus txiv ntxawm muab kuv txiv cem cem li ntawd tag ces kuv txiv thiaj hais rau txiv ntxawm hais tias kom txiv ntxawm pab tso xov rau tus Hmoob ntawd tuaj yuav kuv tus niam hluas. Kuv tus txiv ntxawm thiaj li mus hais ib co Hmoob uas yog pej xeem thiab, lawv thiaj li mus tso xov rau kuv tus niam hluas ntawd nws tus hluas nraug. Thaum lawv mus txog ces lawv mus piav hais tias kuv tus niam hluas muaj me nyuam lawm, kom lawv tus tub cia li tuaj yuav kuv tus niam hluas. Ces lawv niam thiab lawv txiv yeej tsis kam li, lawv hais tias lawv tus tub yog ib tug neeg txiv txim txiaj. Lawv tus tub yeej tsis lam mus ua li ntawd rau leej twg kiag li. Tus me nyuam ntawd yeej tsis yog lawv tus tub tus. Ho lawv tus tub los dhia rhees hais tias tsis yog, kuv tus niam hluas mas nim ua poj laib nrog txhua leej txhua tus pw, tsis paub tias leej twg tus li, lawv tsis yuav. Kuv txiv ntxawm thiab peb cov kwv tij tau nrog lawv tog sib cav sib cav txaus nkaus ces lawv ua tsis tau tes, lawv hais tias seb koj puas tau ua xwb mas, yog tias koj tsis tau ua ces tso koj dim os, yog tias koj twb tau lawm thiab ces seb koj yuav hais li cas xwb. Thaum no ces tus hluas nraug ntawd thiaj li ua tsis tau li cas vim hais tias nws twb tau nrog kuv tus niam hluas pw lawm thiab. Thaum no ces tus txiv neej ntawd nws niam thiab nws txiv mas dhia rhees hais tias tsis pub yuav li, cia li kho xwb. Kuv txiv lawv hais tias tsis pub kho, kom cia li yuav xwb, yog tias tsis yuav ces tuag yog lawv dab, ciaj yog lawv neeg, tsis pub kho li, siab yuav yuav ciaj los yuav tuag xwb. Ces lawv ua tsis tau li cas ces lawv thiaj li tuaj yuav kuv tus niam hluas mus lawm. Kuv tus niam hluas ces lam nrog lawv mus lawm xwb, quaj li quaj. Kuv los quaj npaum li ntawd vim hais tias kuv tus niam hluas yog ib tug neeg zoo zoo nkauj, es cas cia li mus yuav ib tug niag txiv neej dog pes dig, ua rau kuv hlub nws tshaj plaws. Kuv ntshai ntshai tsam ib pliag ces nws lub neej cia li zoo li kuv thiab. Ib tug khaub ntxhais txoj kev lwj siab ntu ob, kuv muab tham los xaus li no. Thov caw ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nej soj qab nrog kuv mloog nyob rau ntu peb seb. Ib tug khaub ntxhais tsis muaj txoj hau kev xaiv, lub neej ho tu siab npaum li cas.